Subscribe khaidi Kokborok Entertainment Tips channel no, tai bell icon no click khaina di. Norok salbrumno o channel o swrwngmung kokthairok swrwngwi mananw. Puilano lamsogo norokno ani YT channel o. Friends song, chwng joto borokno masa ya masano le bwkha rwino hamjago, haya diba? Chwng joto borokno uansogo bwkha kaham tei kubui hamjakma manthung hinwi. Tei baksa ba kubui hamjakma tubu mano, tei baksa ba maya. Hwnkhe chwng tini saimalaiano kubui hamjakma satta kokthaino. Nwngbo kubui bwkha bai hamjago hwnkhe nini aro bo tongnai o satta kokthai. Tomungno nini partner bo nono kubui bwkha baino hamjago hwnkhe nini partner ni aro bo tongnai o satta kokthai. Ang je norokno o satta kokthai sana naimani, kwnwini arono tongnani nangnai, tongna bo nango. Puilano kubui hamjakma number one. Je nono kubui bwkha bai hamjaknai borok hwnkhe, bo nono bisas khainai tei nini kokrokbo haino nanai, tai bo nono important rwnai. Number two, je nono bwkha rwui hamjaknai hinkhe, bo nwng dukhu phuru khe bobo dukhu nongnai tei nwng sukhi phuru khe bobo sukhi nongnai. Tangwi hinkhe hamjakmani feelings kaisani bagwi. Number three, tomungno nini partner nono kubui bwkha baino hamjago hinkhe, bo bini bwkha bisingni kokrokno nwng bai share khainai. Number four, nwng kwrwi phano wngthung, hai khe ba gwnang phano wngthung, je nono kubui bwkha bai hamjaknai hinkhe, bo nono important rwui tei nono respect rwnai. Number five, je nono kubui bwkha bai hamjaknai borok hinkhe, bo nini feelings no bujinai tei nini hamya jora bo, bo nono chubanai. Example, nwng hamya wngwi tongphuru hai khe ba nokni borok phano hamya wngwi tongphuru, bo nono chubanani chaitongnai. Number six, bo nono kubui bwkha bai hamjago hinkhe, bo nono bini future ni plan hai khe ba uansugwi tongmani kokrokno nwng bai share khainai. Tomungno bo nono hamjakya hinkhe, bo nono o kok share khaiglak. Number seven, bo jesa phano problem wngthung, bo nono duka rwglak. O video painani swkang ang norokno kaisa request. Baksa borok uansugo, ang khe tangwi bwkha bai hamjaknai borok maya hinwi. Ang sawano, nwng khe tangwi bwkha kaham borok maya. Bwkha kaham borok naituknani swkang sak kaisa bwkha bai hamjaknani swrwnggra di. Tomungno norok o video no kaham nangjakha hinkhe, kubui hamjaknai tei kubui hamjakya rokno o video no share khai rwdi. Hinkhe tinini bagwi aswkno, norok bai next video o malai phinai. Jotono no hambai.